Ratusan anak di Indonesia dilaporkan mengalami gangguan gagal ginjal akut misterius. Lalu bagaimana gejala awal gangguan ginjal yang harus diwaspadai? Simak penjelasannya berikut ini. Secara medis, penyakit misterius ini disebut juga dengan istilah gangguan ginjal progresif akut atipikal. Penyakit ini bisa terjadi ketika fungsi ginjal mengalami penurunan. Ketua Umum Pengurus Pusat Ikatan Dokter Anak Indonesia atau IDAI Piprim Basarah Yanuarso menyatakan sebanyak 192 kasus gangguan ginjal akut misterius pada anak ditemukan di 20 provinsi. Sebagian besar diantaranya dialami oleh anak usia di bawah 5 tahun atau balita. Ratusan kasus gangguan ginjal akut misterius tersebut merupakan data kumulatif yang terhitung sejak Januari 2022. Seiring dengan peningkatan kasus tersebut, Kementerian Kesehatan meminta kepada orang tua agar tidak panik, namun harus tetap selalu waspada. Menurut Kementerian Kesehatan, ada beberapa gejala gagal ginjal akut pada anak yang perlu diwaspadai, antara lain demam, gangguan pencernaan seperti muntah dan diare, gangguan pernapasan seperti batuk dan pilek, serta volume air kencing atau urin yang sangat sedikit atau bahkan tidak bisa keluar. Jika orang tua mendapati beberapa gejala gagal ginjal akut pada anak tersebut, maka ada baiknya segera membawa anak ke rumah sakit untuk diperiksa oleh dokter. Farah Devanti, GoTV News melaporkan.